Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti seryetay o ita alawas ana pauluan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ay na, nagpipintas mo tanda kita sa laset kan kurtina, mare. Impaw iti anak ko nga da iti Hongkong da ita, mare. Ay, imbag man. Ada ko mamot anak ko amang ipawit kanyak ti kasta. Adan tumat, mare. Kaanun tupay ngay, mare. Amangan no puraw tuntiwak, saan pa'y anapasamak dayta. Saan ka amawanan itinamnama, mare? Ay, madamag ko man. Ada ka di gagaraam. Kwa, mare. Buludat ko maman tay blender mo. Ada ngamin i-blender ko ngam. Awan mo't blender ko, mare. Day, si kamot ti masabat ko, Florence. Ay, anya ka di day awit mo? Tayman blender ni Mare Angie, nanang. Na, ay, di ka lang mabaen. Tila mabulbulod mo. Apay, pati kasta mabulod. Apay katasaanan ngay. Ay na, nakapapal man dagiti alikamon da. Nagpipintas, nanang. Ay, saan arumbang nga apalam ina? Gapo, taad na naka-abroad kadakwada. Apay nga tamot amarigrigat kami. Nagbasit ti sweldo ti asawa. Ay, anya pa'y lati sa pulam. Naanos mo ti asawam. Naanos nagpaiso, ngam di namot maipaay dagiti amin na kayat ko, nanang. Ay, anya nga rod ngay. Ay, nasalun at kalakit day. Umanayon apagyamanam dayta iti Diyos. Ngamin, saan kayo mat nga agbisbisay? Saan ka di katapusan ita? Di mo pa inyawa ti sweldom. Amang ano bagastos mo manan iti awan kas iskan na banag. Naksayan tainggatangak ni Noli iti sang kairangrang na sapatos. Na, apay ngay nagdisnudo kagimmatang. Mabalin pa'y magdi sapatos na. Daan ka nung aruden. Namin ado ka nung imbaganakan ka. Ngam di mo ingat-gatangan. Wen tamabalin pa'y nga rod. Agim impedak, tada kayat ko agatangan nga alikamon diti balay. Umapalak ka dagiti kukumari ka nagpipintas ti alikamon da. Ay na, bakit? Saan ka kumamakiin nartapan kadakwada? Apay ko maasaan ngay. Saan mula ta ida am artapan? Taad da mangipaw-paw iti kwarta kadakwada? Uray saan ko ida maartapan. Basta da kumamot mako na nga alikamon dito ibalay, anapintas mo't basit. Ay, gapo ka dagitalay, saan mo nga igatangan iti kasapulan ti anak ta? Di ka pa yan gumatang iti naimas asidan tayo. Ingkaman bulodon tay plan sa daninang mga anje, Noli. Bulod manan. Apay di ka ngamin gumatang iti plancha, mami. Abay, nakakanayo na mapan bumulod. Ni, anya ko mati kabain mo? Saan mo mo't akanon ti bulodom? Ta isublim to inton malpas ko nga usaran. Apay, nanginaunay iti plancha aya. Adarod pangaramatak iti inurnong ko akwarta. Para dayjay iti masakbayan tayo. Bulodon niyo amin nga usaray. Saan ka di mabalay nga inton masakbayan sa kay bumulod? Na, awanan ti ado asao. Ingkakit din. Mabaina. Umayak man, Nina. Ne, si kamat Noli. Ada ka di ibagam. Ay, ni, madam magayam ti plancha. Apay ka di balong no madama ti planchak. Imbaon nak ngamin ni mami, nga umay ko bulodon ti planchayo. Adupay mo ti paplansya, tanaurno nga nak. Ay, agsublikan to lang, ninton malamuan. Uni na, puno saan, ibagak anadadaal, tapno di na umay pabulod manan. Saan abarok? Maditi agulbod. Mga numadadaol nga agpaiso. Ay, kasta ka din, Nina. Sige nga, Rod. Inton malamlatan. Ne, ayan nga iti plan sa, Noli. Madamang agplan-plancha ni Ninang, mami. Agsubli ak kanon malam. Sapay aramaton ni Daddy minton madamdama ti plancha ak akawos na. Di yung amin plinan siya di kalman. Busy ak nga rod nagi-deliver kadagiti lupot nga order kanyak online.
Ibadunan oray sana na plancha. Nakunas nga rod. Kumaano bang kaglaang ti papanan na? Anya nga ti pagplanchayo. Ingka bumulod, iti sabali aka aruba. Gumatang kay ngamin. Imbag man ta nagkita ta dito'y tiyandaan, nana. Apay. Adda importante nga ibagam. Nana, nangagyo ka din ti birbirngas da iti anak yu ni Florence. Ha? Anya ti iberberngas da. Balasang ka. Ay na, agbubulod, nana. Dayta ti birngas ti anak yu. Saan ka di makagatang iti bukod na nga alikaman? Ay, jakman ammo, iti dayjay nga anak ko. Sige, tabagbaga akto. Bareng dungag. Rumbang laang, nana. Kababain ti kasding aramid na. Agbubulod. Ay, kanayon kumat adilawan. Ang ammo pa yun. Underwear sa laang ti di na binulod, nana. Alaam day to ginatang ko a plancha. Tapno di ka bumulbulod. Tapno di da ibaga. Nga underwear laangan ti saan mo kano abinulod. Asino mo tinang ibaga? Nga underwear lang ti saan ko binulod. Tapakalugong man iti ado nga underwear. Di ka laagbain. Dilawan da ka lang aruden iti madi nga aramid mo. Angam sikapay ti masuron. Pudnumot nga men nga agbubulod ka. Di da siguro pinabuludan day tang agsasao, nanang. Ay, asino ti ammom nga agbubulod? Ta ibagam adi da pinabuludan? Amo pay ngay? Apay nga agsaw-saw iti kasta? No maminsan, saan nga agsaw ti tao? No awan makita da nga aramid ti padada a tao. Ti kunayo, talaga kit di nga tidug ti dila na. Iso adi na malapdan ti agsao. Hay, gatol adila. Nagtutulag dagiti kaopisinaak. Umay dain ton Domingo dito'y balay. Ha? Apay nga imanugot ka? Busy ak iti online business ko aluplupot. Saan ko idaan na pagkadkadahan? Kan maysa, maminsan lang mat. Takasangay ko kat ngarod. Ha? Ne, anya ka diti petsan inton Domingo? Diyak pa'y kat amon ti aldaw kan petsana ita. Ay, day takot. Impamaysam ti atensyon mo di ta online business mo. Masapol ng agtrabaho tapno adda maurnong ko. Nagbasit ti sweldom, ado pa'y ti maibawas. Anyala unay ay ati ururnungam. Tapno magatang ko dagiti kas iti alikamon dagiti kukumarek. Ay na, nasken ka di apilitem agaw atin dagiti banag asaan mo matamagaw at. Tapno lang adda maiparamag mo. Apay ko maasaan? Apalandak tumot ano dumteng ti panawan. Nanang, irwaryo man dagiti antigo nga alikamon nyo. Apay dagiti antigo nga alikaman. Kasangay gayam nila kay ko inton Domingo. Umay kano dagiti kaopisinaan na. Masapul pintas mo't dagiti alikamon nga pangikak iti saganak. Ay, anya ka di dagiti isaganam. Sigurado nga inom ken pulutan manon ti adado, nanang. Lalaki ka dilaang, dagiti umay. Ada pa'y babae Ay, saan lang arun apulutan laang no kasta, anak ko. Masapol ang magisagana kamot iti para kadagiti babae. Umay kayon tungarod, tapno da kaduak nga agluto kan agisagana, nanang. Sigurado akalding tipulutan tayo pray. Ay katariglado, adamat ta impapastor ko akalding. Ay, alak to mo tayo imported nga anak hindi balay. Ado na jekay. Uy, sigurado man nga roden nga agranak tayo iti imported nga arak. Apo, nabaya ka dyan nagpulutan iti kaldirita akin papaitan. Ipapas mo to intong Domingo. Sigurado a bottomless ti sagana, paray. Sana matukol ti aklo ako nada. Ay katuon danag mo lakit din aya. Dakkel ti kalding ama isakripisyo ko na mat. Ay, apaw, munay ka ta may sakripisyon.
Nakaumay ka mare. Anya ka diti may paikokan ka. Nakita namin dyan nakadisplay nga antigo a picture mo, mare. Ay, jay ka di adda iti dakkel nga aparador, mare. Uwan, mare. Mabalin ka di abuludan? Anya? Bulodam ti mabuong apitsar? Ay, mabuong dayjay. Pangusaram ka di, mare. Agkasangay ngamin nila kay ko intong Domingo. Umay dagiti ka opisinaan na. Usaran mi ko ma. Kan umay kan tumatan mare. Imbag ano saan ang magasgas, mare. Amumat, antigo kan mabuong dayjay apitsar. Di ka agdanag, mare. Alwadak to. Basta ikarimasaan ang magasgasan, mare. Uwan, mare, ikarik. Apaman amalpas ti pasken. Umay ko isubli adagos. Oops! Sorry. Agdardarasak namin. Pasensya ka na. Florence! Si kakadidaytan? Lourdes? Kasla saan ka abimbakat Balasang kakadipay? Ay na, addan talong anak ko. Sika, manamat ng anak mo? Adamot ng talong. Jesus, kasabalasang kapay laang iti itsuran. Imbag man. Ibagakkan ka ti sekreto. Tapno saan abo makat adagos ti itsuram. Inawis mo sa mo't jay sigod akadalam akasangsangpet na. Anaggapo ijay Spain. Wen nanang, nasingad kami idi. Nga manipod na pan ijay Spain, awanan komunikasyon mi. Idi nagkita kami, inawis ko mata. Ay pasaray kadwampay ide amapan ijay balay. Wen nanang, ngam ita baknangan. No agabay kami, kasla bakbakal takon ngam iso. Ay, anya jay kunap nga intednaken ka. Pagpapintas nanang, tapno sa anak na aglang-lang nga abaket. No awanan pangalaam inton maibos. Ay agsublimot lang iti sigod ta itsuram. Iso nga rod nga agurnungak, tainton mangrugi nga agkuret-ret ti kudil ti rupak. Ada pagpa-facelift ko, tapno napintasak latta, nanang. Ay, sabalilat ta ti panirigam iti biyag. Day talabagim unay ti patpatgem. Anya ngay, naipan mo ka di amin dagiti masapsapul dagiti agiinom ijay salas. Addan ijay ti pulutan da nanang, adamot tan ijay dagiti inuman da nga arak. Adda ka din ijay dagiti binulod mo ang nagpipinta sa baso. Wen nanang, awan da pay laeng na i-display kon dagiti napipintas a baso ijay lamisaan. Ikam nga rudan dyan napintas a pitser iti Diyos. Taipan mo ijay salas. Wen nanang, ikakon. Sige. Adday ta, nakarga akon. Ipan ko ijayan. Masigurado kadayawan dati kinapintas ti pizza. Inakon. Ne, ada kamot gaya man, gayam. Agtugo ka pa ya. Ti pitser nga gamo. Kaing ingas ti pitser nga inalak ijay Spain. Ha? Ada kastoy a pizza mo, gayam? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan dinggen, tituloy ti seryetay itaalawas ang napauluan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, managapal, managimbubukod, ken managbulod ni Florence nga asawa ni Isidro.
Idi dandanin madanon ti kasangay ni Isidro. Insaganaan ni Florence. Babaan kadagiti panagbulod na. Kadagiti nangingina nga alikaman. Tapno agparang anapipintas dagiti alikaman na. Amausar iti kaldawan ti pasken. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Ti managbulod. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Masiguradong adayawin dati kinapintas ti Pitser. Hinakon. Ni, ada ka mo't gayam. Agtugaw ka pa ya? Ti picture nga gamo. Kaing ingas ti picture nga nalaki di Spain. Ha? Ada kastoy a Pitser mo, gayam? Wan, gayam. Insang put ko idi na odya panagawid ko. Imbag man, tanaadaan ka iti kasta picture? Ha? Naira na la siguro, gayam. Ala, intan iti ayan dagiti grupo, dagiti babae. Okay. Ang kablaawak pa iti asawam, iti panagkasangay na. Mami, nabartak dagiti ka opisinaan ni Daddy. Bayam ida anak, agawid dan to dagitan. Nag-aawid ang dagiti daduma. Nabati pa dagiti nabartak. Agawid dan to no mamunawan da. Agdungdung sada nga minan kat. Aduma ng ti isubli a binulod yo. Pinggan, baso, picture. Ang daduma pa'y. Saan ka kadi anatagari anak ko? Amang ano da makang mag-abinulod laang gayam dagiti na usar. Dakas, ayan umamanda a binulod yo ti inus-usaryo dito balay. Basta, jak kayat ama amwanda ang nagbulod aklaan. Kasla ni Manang Lourdes ti masabat ko Manang Lourdes! Sika ka di data? Imbag man ta mabigbig na, nga oray mano atawan adinak nakita. Dayta kalid kan kinapintas mo ti saan abasta malipatan, Manang. Una yan, ta kinapintas. Agpay sumat. Ang adaman damaga. Naggapukan samot iti balay ti agbubulod. Agbubulod, kunam. Ada ka din binulod na, adi na insubli? Ay, dayta ti jak ammo. Basta ti ammo kat amin agamit na, panay binulod. Ay, saan ada kas ti bumulod? Nulakat ammo nga isubli. Agyaman iti panangsa nga ilim kadagiti katarabawak bakit? Ita, ti agi subli kadagiti binulod tayo, ti into na rin yung kaninanang. Kukwak ko maamin dagita abulod. Nagpipintas da. Ay na, saan mo kumamanan nga almanan dagita abulod? Agi subli kayo kit din. Agimpedak man, tapno makagatang aktumat. Basta saan ka unay nga agkirmat. Di ka pa'y makagatang iti naimas matataraon. Kasi magdagiti ubing. Agsidata yun to ka din, magatang ko ti kayat ko agatangan. Wen, saan adakas tagimpen? Ngamno imutam ti bagim, daytan ti madi. Saan tayo mo't nagbisbisin Nanang, apay no ije balay mi laangan ti pagyanan ti refyo. Total, dua kayo laang mo't kanitatang. Madin sa amin ang ref mi. Ay, anya ngay ti usaran me, no ijay balay yung agyan ti ref. Di umay kayon tumakiref, nanang. Ay, saan ang mabalain? Syakit den nga da ref na ti umay makiref. Alamot tin nanang. Ay, da kayo ti umay makiref. Napigpigsa kayo mutlaan nga umay dito'y balay. Kan umay mangala iti iparef yo. Saan ko pa'y ngarod nga umaisubli dagiti bulod ko kan kaaplato, nanang? Da, di pa'y awanan ti kargato'y aparador anangalaam. Basta, una pa'y dagiti daduma abulod, nanang. Kaya di ka makain na. Pa'y ngarod bulod ko apit, sir. Nabuong. Anya, kasano na pasamak dayta? Apay ngamin, adi mo insubli adagos. Mapan ko kumaisubli. Nakabad ka kiti ukisti sabay di dalan. Napatugawak at natinag iti kalsada di pitser. Kasano pa'y itadaytan?
Awan siguro tikas di amagatang ta. Di ikarigatan ta ti agbirok iti kasukat ti nabuong. Sigurado lakit di. Anangina day ta a klase ti picture ta antigo. Isu a display lang ni kumare. Masapul asukatan ta ah. Ay, gastos manan daytoy. Inanusam lakuman nga inusar dagiti simple di ta nga alikaman. Anya nga ita? Ay, paggastusan dayto yun. Ne, agturong kan samot di tabalay da Florence. Diyak kami mauray nga isubli na ti binulod na picture. Inakalaan. Ha? Binulod na ti pitser nga inusar da idi kasangay nila kay na? Kasta nga Rod, binulod na sakbay ti kasangay. Naibaga ti anak da na panda kano nagbiro ket iti pitser. Natinag sa kano ket nabuong. Ay sus, amangan no ti pitser mo day jay. Anya? Dandani nga minsan kung ay pabulod day jay kat. Apil nga min nga impabulod mo no nanginamot a klase ti pitser. Imbag ano ada masarakan dakas jay a picture. Naggapoy di Hong Kong day jay. Ipabayad mo na no awan masarakan da kas jay. Nakasarakan niyo mo't lang itikas jay apitser ngay. Iti balay ti naggapo iti Hong Kong nanang. Ah, Imbag lakit din ta nagbayat anang ilako. Iso na lang ta nagngina. ay, naalalam dayta. Gapo ta kayat mo nga agparamag kadagiti katrabahuan ti asawam. Naggastos ka adi na oras. Anya nga rod ngay nanang. Alangan mo't nga ipausar ko ti ordinaryo a plastik. Pakaragsakam ka di ti mangibalastog iti saan mo mo't ako kwa. Ay, man-mano ka mo't a klase tao. Basta, jak kayat nga asi-asi a tao ti panagkitkita da kanyak nanang. Si kaman lang ti makaam mo. Ay, bukod mo a panirigan dayta. Hanggang saan mo't nga umno. Isublik mo ti bulbuluda. Ti madi, no saan ko nga amo ti agisubli. Ay, nga uray aw-awagan da ka, iti agbubulod. Oray man o matindog ti dila da nga agchismis. Awan bibiyang ko. At ako mamanan kas dya kasangay, paray. Nay, apay kumangawan ngay. Inton agkasangay ka. Agpaparti ka mo ta iti kalding. Awan to pa'y kalding ko. Uray awan kalding mo. Tadamot magatang. Hey, di mo sama ang mutay kunada ana imas ti libre, ngam ti magatang. Ay, imposible dayta. Pagsasaulang dayta. Hanggang, sa dino nga tayo ti pangalaan to iti libre. Ay, awan pangalaam iti libre. Malaksid no takawam. Napait no takaw. Ay, saan laan napait? Basol, kunam gidi Nole, napanan ni mamay. Diyak mo ngem, ibabaw nakabumulod iti batya. Ano na tibat siya? Saan ka ding adabat siya tayo? Ada nakita nga imbilag na abatya. Ay, naintinam. Nalaing agbulod. Di pa ilan nadidigra. Apay dakas ti agbulod. Saan matkit di? Ngam no bulodom mat amin nga usaram. Kababain. Awan siguro bain ni mami No ibaon na ka mapan bumulod, mababain na. Agungot tumat no jak mapan. Gayam. Imbag man, tay may kamot pimasyar dito balay. Mabayag ka kadipay dito pagilyan tayo, gaya? Saan matunay? Adapay ngamin ipagnak a papeles. Kasta ka di? Imbag man, ta nakadanon kay di Espanya. Naswertsak nga rod. Ija matan tinagkitaan mi iti asawak. May sa a negosyante. Negosyante? Ay, bak nang ngarod no kasta. Ay, imbag man? Saan matkit di abak ng unay? Ngam, at least, magatang ko amin na kayat ko. Ay na, makapaapal ka mo't gaya. Kasando ti ipapan mo ijay Spain. Nag-training ak lang mat akas caregiver. Ijay ka di adagos tinapanam? Itipay sa bali a pagilyan.
Idi adag ka sa pula ni ti caregiver, nagaplayak ijay, kat napagasata na. Nasukatan ka din ni maming tinabuong naabulod na baro. Wala na. Naggapo iji balay dayjay. Kaya naggapo ka ni di Hong Kong. Imbag ano agpada tinaggapoy jay Hong Kong kan ti binulod na. Jak amo Apay damdamagan nyo nana. Ay, damagak laeng abaro. Apay akas di ni mamim, agbubulod. Ay, damagan yung token ko nana. Jak amo ti sungbat ti saludsudyo. Tapno saan akanayon nga agbulod, gumatang kumangamin iti gamit na. Ibagak to aday taken ko na. Ay, saan mo nga idandano na, ang mga no agungot? Apay nga rin na yung baganyo kanyak nana. Ibagak atap na amuna. Inakon! Na, pimanawan ti ubing. Ay, ibaganan tukit din. Dangag ko ti saritaan yu itay iti inaanak ko. Ah, ay kwa. Kaya't ko laang mat nga. Maawatak ti kayat mo asawan. Nga may mayat no ni Mary Florence tinang ibagaam. Isumat laang ano idanon na. Abangan no sa bali ti panangibaga ti ubing kat agriri kayo. Api ko mga agriri, kat pudnumat nga agbubulod jay tao. Di kat mabain itikas jay nga aramid na. Ala, labasan ka pa'y nga rod dito yung arubayan niyo. Mami, gumatang ka kano iti alikaman mo tapno di kag bulbulod. Asino tinangibagakan kay ti kastat at tiri-tirat ti dila na? Nalipatak tinagan na. Hanggang may mayat tapno di ka nagbulbulod. Imposible adi mo amo no asino tinangibagakan ka. Ala, ibagam, no di mo kayat akaungat ka. Kwa? Di mo tiri-tiri na ti dila na. Ibagam, kunak nga rod. No di mo pala ibagam, makaraman ka kanyakon. Ni kwa ngay. Ni... Di ngay wawaganda iti chismusa. Ni chismosa abitin niya? Bitin niya. Aywan. Di mapapain tapod no timbaga na, mami. Na, isakit mo na dyan babae? Ay, agoray ka man. Ha? Ay! Papa na, mami! Day, apay akas ti jarmaw. Kaslada ka apam. Mapan ko man rautan day jay chismosa abitin niya. Day, di ka man Florence. Kayat mo ka di nga ikanda ka manan iti sa bali aberngas. Ni, anya ko maaberngas, nanang. Ay kayat mo ka di nga awagan da ka iti apera, wano kibor. Ay, masapon nga ipapas ko ti ungot ko iti day jay chismosa. Dita kayo. Ay, saan anak ko? Agsubli ka ditaw. Na, di na kun intal-talak ni Florence. Anya ti imbagam iti anak ko? Isakit ka. Yak kayat nga awagan da ka iti agbubulod. Awan bibiyang mo nagbubulodak. Apay, ada binulod ko ken ka? Ay, kwa, awan. Matlagayam. Apay nga rod ang makibibiyang kangay. Apay amarurod ka ngay. Ibagbagak laang matipod no. Anya ko matipod no? Saan kan nga aging gidiam mo? Tamo mo no anya ti ibirbir ngas dakan ka. No anyaman ti birbir ngas da kanya, awan bibiyang mon. Ay nasaan ko abibiyangan? Imbagak laang tirumbang nga aramidam. Intun kwan, tiniritir kon day tadilam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.
ti masakbayan. Ti napalabas, naangay ti kasangay ni Isidro, kat idinalpas ti paskan, nabuong tinangi na pitcher, abinulod ni Florence. Kapilitan nga rod ang nagbirok da, iti isukat da. Masayangan unay ni Florence, tanangi na ti pananggatang da, iti nasao a pitcher. Iti may sangal daw, rinaut ni Florence ni Bitinya, gapo iti kinachismosa na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana paulwan, ti managbulod. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. No anyaman ti birngas na kanya, awan bibiyang mo. Saan ko abibiyangan? Imbagak lang ti rumbang aramidang. Tiritirot na ikagdila makita. Kadasam! Apay ti kunam, di katutupan si kang agbubulod. Na, agkuray ka man. Pungutan ka man laangan. Anay ko! Adoy mati ko! Anay ko, sisikat ko. Ibatang tibuok kuno di mo kaya't naiwal lagas ka! Padasan na nga iwalagas. Padasan gaya ma! Itong baka man langan at... Anay ko, kumbatan. Asa kaya! Umay ka kadipay rumaot! Sino nagbubulog ka na tangsit? Ha? Apay akas na teacher ang mami. Nakarugrugit kang... Ala! Kuso-kuso ti buhok mo akas lagarami. Ayok tayo dyan abitin niya. Ay? Impungot ko. Ngam, intumbanak sanak sinakayan. Kunak namin asan nyo ang mapantiritiran ti dila na ako na ayaw. Ito, da kayo ti lugos-lugos na. Nagdakalan ti bagina. Saan lagaya masalawasaw tayo dyan babae? Nalaing pa iti wrestling. Ay, Saan ka ngamin na mapanrumaraot? Arubayan da pa mismo. agdan to aldaw na kanyak na dyan salawasaw. Anya man ang ti aramida mami. Ang mga musika man ang ti parigatan na. Nautbalang sa klaan. Aha. Iso na sa kayanak. Ala, Ngam inton maminsan. Jakton ipalubos. Apay, anya jay agdinamag ngay naramin mo. Ingka kanurin naot apinungot ni Bitinya. Angam si kamat titinulid kan sinakayan na. Nautbalang sa klaan nanang. Ngam sana mabalin. Kukwanak itay. Ngam kukwak tumat inton sumaruno. Ay, di ka agar-aramed, Florence. Saan ka arumaot iti masakupan ti may sa tao? No idarom na ka iti trespassing. Anya nga iti maaramidam. Di urayak ang maisarong diti arubaya. Makita na dyan babae. Saan ka nga garamid iti saan nga umnaw? Awan ti makita kadakas nga imbagana. No surutem ti imbagana. Pagsayatan mutlaan. Kaisupay ti ayunan nyo? Saan kat asyak nga anak yo? Sa anak akong sintidora nga ina. Makita kat si kati saan arumbang tinaramid na. Ay, day takot mapanrumaot iti inaladan ti may sa tao. Masurunak ngamin iti kinasalawasaw na. Agam anak ko, pudno ti imbagana. Agumatang ka iti bukod mo nga likaman, tapno di ka bumulbulod. Anya ko matibibiyang na ngay? Ti tao, adi na kayat ti mabyangan. Iso, ti ad-ad da akam mali, ti aramid na. Imbag na nakita ka dito'y dalan, pare. Ne, at dansakat napatag nga ibagam maray. Apay arinaot ka nun ni kumari ni Bitinya, pare. Anya? Ne, kaano? Nasao ngamin ni Bitinya, pare. Tsak ngamin mapagsusurot ti istorya ni Bitinya. Sige, tadamagak to kan nibagat ko noon niya tinapasamak. Kunak ano ammom, iso ang nagdamagakken ka, pare. Ang mga no idi nakapanaw ako ni Jay Balay. Nalabit nga rod, pare. Madama ngamin ti istorya ni Bitinya, di ta sango ti Tiangge, iso ang nangngeg ko. Sige, maray. Tayo nakmandamagan kan nibagat ko. Sige, pare. Day, apay nga gardaras ka magmag na barok. Nanang, nadamag yu ka din. Ti maipapan iti panagapa da Florence kan Bitinya.
Ay, wen, Barok. Ay, may mayat no ti asawam ti pagdamagam. Saan ko mo ta nakita no kasanuda nagapa? Ni kanumat Florence tinapan ije balay dabitin niya. Wen, ay, bagbagaam di asawam. Binagbagaak, ngam ipeteng na ti madi arasun na. Sige nga ron, nanan. Adda nga ta ni Florence ije balay. Ang mga adamanan na panan na. Pinanawak itay. Bareng saan api manaw. Bakit? Anya tinapasamak kada kayo kan nibitin niya. Ha? Amo mon ti damag, kat kagap-gapom lang iji opisina? Tinapasamak, ti kayat ko amaamuan. Abe ang nagapa kayo. Man nakibiyang mo't ngamin. Awan mo ti binulod ko kenkwana. Imbaga nakit din kaninoli ag gumatangak kano iti alikamon ko. Dakas kadiday tang imbagana. Ti inaramid mo nga iraraot. Mangipakita ti kinaawan urbanidad mo. Dayjay abitin niya ti pangibagaam nga awan urbanidad na. Ay na. Adda ka di nagadalam, wenno awan. Saan ka kumamat nga aggaraw, akas laawan pulos nagadalan na. Nadamag mo ka din ti dakkel apas ka na mapasamak, iti pagadalan iti syudad. Ti ka di kaunan ang mapasamak agadering ti pagadalan, ti kayat mo asawan? Wen, amin ang naggraduar iti dayja pagadalan iti batch 2000. May imbitaran da. Kas lalom na homecoming. Una, ay saan aya a batch 2000 ni bakit mau? Kasano nga mom? Nakita ka dyan ladawan na iti balayaw. Isupay ti Miyos iti pagadalan iti batch da. Nakitam gayam da aladawan na. Iduldulin na da aladawan. Tamang ipalagip ka no, ti panagbalin na amyos. Aya, ay sigurado laki di may sanibakit mo nga awisan da. Punpunasan nyo mo day taladawan nyo, mami. Ay, nagpintas ka dita, oh. Wan anak, siyak idi ti kapintasan. Iso asyak tinapili ang muse. Naging ka ita. Napintas ka latta, mami. Pudno ka di anak. Sayang laeng. Takay kayat mo't ni daddy mga agyanak laeng dito'y balay para kada kayo nga anak ko. Dagiti nga ta kaadalam, mami. Ayan dangatan. Adon kadakwada ti adda iji balasiw taaw. Nagbabak nang da siguron. Ngam siya, adda aklaang dito'y. Angam sa nabali, ha? Taada kami imot na mangipatpatagkan ka. Da kayo tiliwliwak anak ko. No sa anak ko nagsakit idi, nakaturpusak ko mamot. Ha? Arapaap ko ngamin idi ti agbalin nga abugada. Kat, ape adi kay nakaturpos ngay. Natay ngamin day di lolom idin. Ken nagsakitak met. Iso sa anak ko na nagtuloy. Saan ka ni a batch 2000 ka? Iti pagadalan? Ay, saan? Batch 1999. Apay ka di? Kunak no may sakan to ang maawis iti dakkalapas kan iti pagadalan. Ay, sayang. Tadyak mabuya. Ada nga min importante apapanak iti dayjay nga aldaw. Ay, masapol ang makipagkita ak iti opisina ti migrants. Kasta gayam. Amin ka no a batch 2000 kat maawis at tumabuno iti nasawa paskan. May isa ka kadimat? Saan? Naud-udi ak. Ngam, da kayo ak ni Mary Florence. Jack pa'y kat malagipan. Gapu iti kabayagnan. May sangarod ni Florence no kasta. Diyak pa'y katambon no mahisa ni Florence. Damagat to man nagkita kami. Imbag ta nasabat ka. Adaman damagag. Anya ka di a batch ka itinagadalan tayo a pagadalan. Batch 2000. Apay ka di. Ay, sigurado amay isa ka kadagiti maawis at tumabuno iti dakkel apas ken iti pagadalan. Ha? Sino tinang organize? Ada kanubak nang anang organize iti reunion niyo. Kasla alumni. May sa siguro kadagiti kaadalam. Ha? Ay, kasta ka di? Oh, apay analiday ka.
Saan ka di arumba nga maragsakan ka? Agkikita kayo kadagiti sigod na kaadalam? Diyak kaya ti sumango kadakwada. Tapay, mare. Di mo ka di kayat amakita dagiti sigod na kaadalam? Makinistorya ka mat kadakwada Tapno maamwanda sa anak-anak katurpos, kan sa anak abak nang akas kadakwada. Ay, sus. Saan mo kumangay ayon day tabagim? Makiatindar ka kitdi. Saan ka day akaadalam idinibitin niya? Di yuman ipalagip kanyak da diabitin niya, nanang. Makadadaol iti mood. Ay nalipatan na mo't ka, tinapasamak itinagbautan niyaw. Iso alipatan matan. Ay, saan ko amalipatan ti panang sakay kan panagtulid-tulid ko, nanang? Ay, nakitak pa'y anakisaukan ka. Angam di mo mat sinungbatan. Pinanawam latan. Poor ti kararuwak ti panagrup-rupa da diya babae. Ay saan ko maakasta, anak ko. Lipat mo tinapasamak. Kat makiayos ka kan kwa na. Oray pa'y dua kami laangan ang mabati at tao dito'y lubong. Diyak to kayat akasao. Day tati kunada a pamulinawan a puso. Awan tinasaya at nga itden na. Tikasta nga ugalay, anak ko. Anya ka di lang ti desisyon mo, mare. Makiatindar ka. Ama no siyak tula ang tilas klas ijay, mare. Ay na, saan mo ko maarumbang nga ibain ti kasasad mo iti biyag, mare? Mabainak, mare. Diyak kayat amaamuan da amay sa aklaan nga ordinaryo a tao. Saan da ka matakatawaan no kas bilang? Kan, anya ay ti maganap ko no umatendara. Gastos. Awan mo't napintas akawas ko. Sayangam kit din, ti gundaway mo ang makilangan kadagiti sigod na kaadalam. Kasanon ngay, no agkakangato da aminan, siyak kat saan. Si kamat gayam ti masabat ko, biting niya. Adda ka di ibagam? No maawis ka makiatindar iti reunion yo a batch 2000, mapan ka de? Aywan kakaiso na ang maminsan laang ang mapasamak iti mano atawan. Italaang ang mapasamak. Kaadalam gayam ni Mary Florence? Aywan, agkaadalan kami. Ibagam man kit di, tatumabuno kami mo't. Awan ka din ti sakit tinakamukan kwa na? Linipat kun ti amin. Gagangay iti biyag ti sagpaminsan asaan a pagkikinaawatan. Kasta kumamot ni Mary Florence. Saan nga agimula iti sakit tinakam? Aywan gayam, mare. Dinamag ko ni biting niya no matindar iti alumni. Katwan ka no. Umatendar nga oray awan mo't na iturpos na? Saan ka di amabain? Kaya't nakano akalangan dagiti sigod akaadalan niyo. Dilakat agbainan. Imbaga na pa'y kit di nga ibagak kanukan ka tao matendar ka mat. Na, takarkaritan naksaday di babae Jesus, saan mat nga takas ta, mare? Kaya't na siguro akumpleto kayo inton madanon day tangal daw. Anya nga ta? Umatendarak nga ta? Wenno saan? Diyak ngamin kaya ti paati iti day di abitin niya kat. Saan kumamat ani biting niya ti makagapo? Ano apay nga umatindar ka, mare? Kaya't naksiguro apasikatan ti awanan bain. Saan mo't akas na ti panagkitak, mare? Awan sakit tinakam na kan ka. Ne, apay abalikid ka balikid. Anya ka diti pakariribukam. Karkaritan nak ngamin day di abitin niya. Kasano akarkaritan ako nam? Ay, di mo kunain ang makiapa kamanan kan kwa na. Saan nga apa ti pangkarkaritan na kanya? No saan nga apa? Anya nga ro ti pangkarkaritan na kan ka? Imbaga nakit din ka ni Mari Angie. At tumabuno kami kano iti maangay a reunion, ijay nagadalan mi idi. Ket, kasano kuma nga ibagam akarkaritan na ka? Sigurado a formal attire to ti aramatan dagiti tumabuno. Oh, anya kuma no formal attire?
Adu ti maabangan agawn dita, no awan ti gawn mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na binggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.